When Mexico sends its people, they're not sending their best. They're not sending you. They're not sending you. They're sending people that have lots of problems, and they're bringing those problems with us. They're bringing drugs. They're bringing crime. They're rapists. And some, I assume, are good people. When do we beat Mexico at the border? They're laughing at us, at our stupidity. And now they're beating us economically. They are not our friend, believe me. They are. So my friend, why don't you cross back the border where you came from to go pick up weed? Que vienes a un país donde no sabes pedir ni siquiera un refresco, no sabías pedir una hamburguesa, no sabías qué decían los camiones o para dónde iban o cómo preguntarle al chofer del camión a dónde querías ir y dónde te tenían que dejar, porque el idioma era el principal obstáculo. Uh-huh. Y principalmente al sentir la discriminación, que donde quiera te discriminaban por no saber inglés o por ser hispano. O sea, y a sufrir agarrando la transportación pública, a sufrir con las inclemencias de la temperatura, a sufrir viviendo en casas ajenas, a dejar todo prácticamente por nada al principio. Hello. The week I came to the United States, I began to work. I can't understand you. It's traumatic for a child, only 15 years old, to begin working just to make a paycheck, just to pay the bills. I can't understand you. I had everything in Mexico. In the United States, I had nothing, had nothing, had nothing. What are you saying? I can't understand you. Ya no habla español porque no quiero señora que hable español. No, my parents like that. You gotta respect. Castro is here. The people racist. You trash. I'm not trash, okay? I'm not trash. You trash. Stupid. Yeah, you go back. You stupid. Speak quiet. Be quiet. Sorry, this work. Sorry. You guys okay? Has perdido, güey. Vas a comprar comida? Okay, yeah. I don't know, something like that. I don't know. We're almost there. Get ready for this. Ines! Ines! La migra! La migra! There's six of them right here! I got them! Legislator for you fucking illegals to go back to your homeland. Yeah, so grab your burritos and get the fuck out of our country because you make our life a living hell. Leave, you motherfucking pansies. God. Now, illegals, God, they're so nasty and raunchy, and God, they have kids like every 5 fucking seconds. You just want to slap them and be like, what the fuck are you doing? Dude, the Chandler rapist is illegal, and people blame us for wanting them to get the fuck out of our country. Excuse us for wanting to improve our border patrol. I don't see other states contributing. Go back to fucking Mexico, get your fucking green card like everybody else, and then come back, you fucking morons! I speak English too! Well, I... Huh?
Okay? I speak English. Not good, I speak English. I jump in this country. Fucking you. Fucking you eating. You eating. I jump. Yeah, it's your fault for doing that. It's your fault. It's your fault for doing that. I clean office. I clean restroom. Fucking you eating. Stop it. We speak English in America. Yeah, I speak English. Yeah, not good, but I speak English, okay? Stop it. I hope that you are boring. And she's not from Spain, by the way. So don't be racist like that. Spanish is from Spain. Neighborhood. American neighborhood. No problem. When I move to Cuba, I'll speak Spanish. Okay. No. You sort of got off the agenda, guys. We're talking about the color. You gotta ask yourself. When did anyone stop talking about color? Welcome to the neighborhood. Welcome to the neighborhood. Ahora es muy diferente, ahora donde quiera que vas, están los letreros, se habla español, en todas las tiendas, en las iglesias. En las iglesias llegábamos nosotros los hispanos y la gente que fuera o de otras nacionalidades, se movían de banca por ser mexicanos nosotros. Sí, y hasta la misma iglesia había la discriminación. Y no permitían que se dijera una misa en español. Se luchó mucho por tener una misa en español. Juntaron firmas y todo porque éramos nadie en este país. Nadie. Se les olvida que este país es un país de migrantes. Y lo malo es que nada más nos apuntan a los hispanos, a los 100% mexicanos casi. Siempre se habla de los mexicanos, pero somos emigrantes todos. Los de Asia, los de África, los de Japón, todos los yugoslavos, los italianos, todos somos emigrantes y nada más a nosotros nos humillan a nosotros, a veces por nuestro color, por no ser blancos de ojos azules. Fue muy difícil, fue muy triste, yo lloraba mucho. Gente como Trump, creo que como es un magnate, cree que puede dirigir el mundo y puede humillar a los que no tenemos, ¿no? Pero ahora es diferente, como quiera, es un loco, es una persona, no son todas. Entonces, hay muchas personas que nos apoyan, hay muchos grupos, muchos lugares que puedes ir y encuentras apoyo como inmigrante, y antes no. Ahora es un grupito, se les olvida que ya los emigrantes somos la mayoría. O los latinos, los hispanos, ya somos mayoría, no minoría. Y eso empieza a pesar. Y eso es lo que les duele. Eso es lo que les duele, que somos más. Somos más y somos más los que podemos votar. Y somos más los que producimos. Y somos más los que estamos dando a este país. Y si te das cuenta, todos los hispanos que se han graduado. Antes era la minoría los que se graduaban, los hispanos. Ahora los jóvenes hispanos están graduándose, están sacando sus carreras, están sacando maestrías, están sacando doctorados, y antes no. Antes terminaban su primaria o su high school y ya, porque no había, para los hispanos no había una ayuda, no había un soporte ni en las escuelas ni en el gobierno. Se les cerraban las oportunidades simple y sencillamente por ser hispanos, por ser hijos de inmigrante. Y ahora los chicos están saliendo adelante. Hay jóvenes ya con negocios, hay jóvenes ya abogados hispanos, maestros hispanos, doctores hispanos, psicólogos hispanos. Entonces eso habla muy bien de los hispanos.